1950 bisio Jawaharlal Nehru bai phiyogwi rwjak Champaknagar Chandra Sadhu Parani rwngnok Tripura Luku Sikhaloi High School. Bisi kwdwkma romwi naikoljakya o rwngnok. O rwngnogo kwbang kukno haksal haksal thaini Tiprasarok rwng swrwnglai tonglaijao. O hostelo bebagwi rasa hai rwng swrwngnairok hostelo tongbaio. Borokno nangmani sep sap kwrwi koktwma manwi koktisalo thangwi naikha Leader of Opposition Animesh Debbarma. Bini logio tongo 11 Mandwi constituency ni MLA Swapna Debbarma, MDC Ganesh Debbarma. Visit khaimani yagulo sawi mankha o hostelo ceiling kwplai tei nangmani swk bench kwrwi, hostelo thutai nangma swk kwrwi, dining table kwrwi. Aro o Tiprasa bwsarok haksal haksalni phaiwi poriwi tongphaio. Abono visit khlaina thangkha Leader of Opposition Animesh Debbarma. Bo sawi khwnarikha, o Luku Sikhaloi Tripura hasteni jotoni sai kwcham rwngnok hwnwi. O rwngnokno hasteni montri bokhorok Jawaharlal Nehru o rwngnokno phiyogwi kwlangmani. O rwngnogo Tripura hasteni neta Narayan Rupini, kwbangma TPS, TCS officers rok o rwngnogo poriwi thangkha hwnwi sakha Leader of Opposition Animesh Debbarma. Kerosene themle. Pesra khao. Pesra khao. Mang pesra kwrwi nyamla. Norok saptao koi din mangso masa? Waisa. Toktwi? Abo sara tei tam masa? Muya. Sadi tam masa. Tam tam masa. Tam tam muisung sadi. Muya jora muya masa. Ha? Muya jora muya masa. Muya jora muya. Selai thango na? Dal, dal rok saru. Dal kuthok. Thik ase. Yake rok sidi. Nor lungna si. Thani. Norok ni bagwi. Thangbai. Okay. Thani, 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 lungbai ne. Okay, super sir. Kaham information rwkha, khanano take up khaino. Khana salo school nainani phaikhe, tini to Sunday hai phano, Sunday o phano we want to inspect the school. Oro MDC Ganesh Debbarma tongo, ebong MLA Swapna Debbarma tongo. Chini khoroksa social activist Jiten Debbarma soho chwng phaikha. Hostel super bai kok salaikha, per day 75 rupees chamung ni bagwi, 5 rupees firewood, bibinno kerosene terosene rok bagwi borok khoros khaina nango. Too pathetic. Oro 100 jon student ni intake capacity, kintu 100 jon ni bed kwrwi. Nokni obhab, dining table kwrwi, dining hall kwrwi, school ni bo khub baje obostha chwng guri naikha. Chwng gurimani ekmatro karon no omo je সরকার কোথায় কাজ করতে হবে আমাদের দেখিয়ে দিতে হবে। ভারতবর্ষের সরকার এবং ত্রিপুরার সরকার একটা কথাই বলে, আমরা সবকে নিয়ে, মানে সবাইকে নিয়ে, সবার আত্মবিশ্বাস নিয়ে আমরা দেশ এবং রাজ্য পরিচালনা করতে চাই। আমাদের কোথায় কাজ করতে হবে আপনারা দেখিয়ে দিন, আমরা দেখিয়ে দেব। Khana ang chithi sinai, chithi debo, montrikeও জানাবো, tribal welfare minister সহ স্কুল এডুকেশনের যিনি মাননীয় মন্ত্রী মহোদয় আছেন, ওনাকে জানাবো। Oroni durobostha dur khainani bagwi podokkhep nahanani bagwi. Very good information. Oroni Ompi থেকে, Bagma থেকে, আরো অনেক দূর দূরান্তের স্টুডেন্টরা আছে, tangwi tong swngkha haikhe. Borokni elaka hostel kwrwi, hostel ni subida mannani bagwi Tripura ni সবচেয়ে মানে kwcham school ni মধ্যে লোকশিক্ষালয় একটা স্কুল। তৎকালীন ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী জওহরলাল নেহেরু o school no udbodhon khaiklango, abo kom kok ya haikhe. অনেক নেতা যারা ত্রিপুরায় জনগণের জন্য কাজ করার সুযোগ পেয়েছেন, Narayan Rupini hai borok oro pori thangkha haikhe. Kwbangma TCS, TPS officer rok, প্রাক্তন মন্ত্রী অভিরাম দেববর্মাও এই স্কুলের ছাত্র ছিলেন। Mo school tini tangwi অবহেলিত, উপেক্ষিত। Omoni bagwi chwng khorang tisanai এবং আমাদের বিশ্বাস সরকার এই স্কুলটাকে নিয়ে নতুনভাবে চিন্তা ভাবনা করবে। ধন্যবাদ।